Wel, gawn ni droi at lyfr y datguddiad, pennod 5, adnod 12 ac 13. Teilwng yw roen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a grewyd yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar ac ar y môr a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen y bo'r mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth byth bythoedd. Wel, gawn ni ymuno yn y mawl yna nawr gyda ein carol gyntaf heno, welen gwawrio, ddydd i'w gofio, geni seilo, gorau swydd. Wel, am ein darlleniad heno, nawn ni droi at lythyr Paul at y Philippiaid, a phennod 2, a darllen at adnod 18. Philippiaid, phennod 2, darllen at adnod 18. Felly, os oes gennych yng Nghrist unrhyw symboliad, unrhyw apel o di-cariad, unrhyw gymdeithas trwy'r ysbryd, os oes unrhyw gynhesrwydd a thosturi, cyflawnwch fy llawenydd, trwy fod o'r un meddwl a'r un cariad gennych at eich gilydd, yn unfryd ac yn unfarn. Peidiwch â gwneud dim o gymhellion hunanol. Nac o ymffrost gwag, ond mewn gostyngeidrwydd, bydde di bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilyngach nag ef ei hun. Bydded gofal gan bob un ohonoch, nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno oedd hefyd
yng Nghrist Iesu. Ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio neu ddal gafael ynddo. Ond fe'i gwacawodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddull dyn, fe'i darostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Am hynny, tra dyrchafodd Duw ef, a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw. Fel wrth enw Iesu, y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear a than y ddaear, ac y cyffesau pob tafod bod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Gan hynny fy nghyfeillion annwyl, fel y buoch bob amser yn ifydd, felly yn awr. Nid yn unig fel pe bawn yn bresennol, ond yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol, gweithredwch mewn ofn a dychryn yr iachawdwriaeth sy'n eiddo I chwi. O blegyd Duw yw'r un sydd yn gweithio ynoch, I beri I chi ewyllysio a gweithredu yw amcanion Dionis ef. Gwnewch bopeth heb rwgnach nac ymryson. Byddwch yn ddifau a di-ddrwg, yn blant di-nam I Dduw yng nghanol cenhedlaeth wyrgam a gwrthnysig, yn disgleirio yn ei plith fel goleuadau yn y byd, yn cyflwyno y gair y bywyd neu yn dal eich gafael yng ngair y bywyd. Felly byddwch yn destun ymffrost I mi yn nydd Crist, na fi mi redeg y ras yn ofer na llafurio yn ofer. Ond os tywelltir fy mywyd I yn ddiod-offrwm ac yn aberth mwyn eich ffydd chi, yr wyf yn llawen, ac yn cyd-lawenhau a chwi I gyd. Yn yr un modd byddwch chwytho'n llawen a chyd-lawenhewch a mi. Ni'n diolch i'r arglwydd am I air sanctaidd I ni. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni gydweddio. O arglwydd I ni'n diolch am y cyfle newydd o ddod ynghyd heno I oedfa newydd, I daddoli di ac I dygeisio di arglwydd ac I gwrdd â thi yma yn yr oedfa newydd hon. Ac I ni'n diolch arglwydd bod ni'n dod I addoli y gwir a'r bywiol Dduw. Duw mawr y nefoedd faith, y crewr, y cynhaliwr a'r gwaredwr, Iawe. Ac o arglwydd I ni'n diolch dy fod ti'n Dduw anfeidrol, dy fod ti'n Dduw tragwyddol, dy fod ti'n Dduw sydd yn dri yn un ac un yn dri, y tad, y mab a'r ysbryd glân, ac yn deilwng o bob mawl, o bob gogoniant, o bob anrhydedd, o bob addoliad, ac o arglwydd diolch am y cyfle o gael dod nawr I daddoli di arglwydd. Ac os I ni ddim eisiau addoli neb arall, na dim byd arall, dim ond ti. Dim ond ti sydd wedi rhoi bywyd I ni, dim ond ti sy'n ein cynnal ni, dim ond ti sy'n rhoi bywyd tragwyddol I ni, neb arall. Ac o arglwydd I ni am nesau felly ata ti heno, ac I ni am I ti nesau ato ni, fel wyt ti'n addo yn yr ysgrythur. Os byddwch chi yn nesau ata fi, bydda I nesau ato chi. Go arglwydd I ni yn gweddio heno am bresenoldeb a gweinidogaeth yr ysbryd glân, fel dy fod ti yn agos o arglwydd, a bod ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb. A bod ni'n ymwybodol pan ni'n clywed y air di, pan ni'n yn cymryd yr elfennau yn y cymundeb, bod ni'n ymwybodol ohono ti. Bod ni'n ymwybodol dy fod ti'n siarad â ni, bod ni'n ymwybodol dy fod ti gyda ni arglwydd. Ni'n gweddio heno, bydd ein calonnau ni'n llosgi yno ni yn dy bresenoldeb di. Go arglwydd I ni yn diolch, mae dyma dy addewidion I ni, dyma dy fwriad ar ein cyfer ni. Ac felly dyma I ni yn ei geisio hefyd. Nid i'n helpu ni felly I ddaddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd arglwydd.
helpa ni fod yn yr ysbryd, a helpa ni fod yn real yn ein haddoliad nawr i ti. Mae yna ddigon o bethau bydd yn cymryd ein sylw ni, bydd yna ddigon o bethau i frwydro am ein sylw ni, helpa ni, Arglwydd, i droi ein meddwl yn gyfan gwbl ata ti. Llenwan meddyliau ni, a'n calonau ni, Arglwydd, a'n serchiadau ni nawr, trwy gyfrwng y moddion gras heno. Arglwydd, i ni'n diolch bod ni'n dod i glywed am ein prynwr ni unwaith eto. I ni'n diolch am yr Arglwydd Iesu, ni'n diolch am ei ddyfodiadau i'r byd, ac ni'n diolch bod e wedi cael corff wedi baratoi iddo fe ar gyfer ei ddioddefaint drosom ni ar y groes. Ac ni'n diolch bod e wedi mynd bob cam fel i ni wedi darllen nawr yn ifydd hyd angau i angau y groes. Bod e wedi dod ag agwedd gwas, bod e wedi dod i'n gwasanaethu ni. Arglwydd, diolch am ddod. Diolch am ddod i'n golchi ni. Diolch am ddod i'n glanhau ni. Diolch am ddod i'n prynu ni, Arglwydd, ac i'n rhyddhau ni oddi wrth anghyfraith, oddi wrth ein pechodau ni. Arglwydd, diolch. Ac i ni yn gofyn i ti ein atgoffa ni heno, beth oedd ti'n fodlon wneud, beth oedd y pris, a beth oedd y pwrpas i'r taliad yma. Ac Arglwydd, fydd hynny yn ein bendithio ni, ac yn ein helpu ni, yn ein bywydau o ddydd i ddydd. Diolch bod gyda ni bwrpas mawr i'n bywyd ni nawr, ein bywyd ni o ddiolch i ti, ein bywyd ni o wasanaeth i ti ac o fawl i ti, ein bywyd ni o ddod yn fwy sanctaidd i ti, Arglwydd. Diolch bod gyda ni bwrpas i'n bywydau, fel bod ni'n dod yn drysor priodol i ti, yn drysor special i ti. A dyna i ni moyn bod o Arglwydd. Allwn ni meddwl am unrhyw beth gwell i fod yn wir amdano ni, na bod ni'n drysor priodol i Dduw, yn drysor priodol i'r Arglwydd. Felly bendithia ni, felly ymwela ni y tyrd yn agos, Arglwydd, ac i ni'n cyflwyno ein gilydd i ti, i ni'n gweddio dros ein gilydd. Mae yna rhai yn galaru o'n plith ni, mae rhai a treialon wrth gwrs, ac i ni'n cyflwyno'n gilydd i ti. Rhai falle a pethau ar ei meddwl na di ni'n gwybod amdanyn nhw. Ni'n cyflwyno'n gilydd yn dyner i ti, yn gofyn i ti gadw'n llyged ni ar Iesu. Pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni. Cadw ni'n agos ata ti, Arglwydd, dros wyl yn y dolyg nawr, helpa ni beidio bod yn rhy brysur i fyfyrio ar Iesu Grist. Helpa ni, allwn ni redeg rownd gymaint o Arglwydd ni'n cyfaddau, gymaint o bethau i wneud, gymaint o bobl i weld falle, neu pethau i baratoi. Helpa ni. Helpa ni frwydro am amser i fyfyrio hefyd. I fyfyrio ar yr rhodd yma a ddaeth i'n byd ni. Am y cynghorwr rhyfeddol, y Duw cadarn, wedi dod yn faban bach i'n prynu ni. Tad tragwyddoldeb, yr un sy'n byth yn newid. Diolch, Arglwydd. Diolch bod ni nawr, dim yn blant i adda, ond i ni'n blant i'n tad Iesu Grist. I ni'n bobl newydd, i ni'n greadigaeth newydd, i ni'n hiliogaeth newydd yn Iesu Grist. Ac i ni'n bobl y gogoniant, i ni'n bobl teyrnas Dduw, i ni'n bobl y deyrnas fydd byth yn diflannu, teyrnas cyfiawnder a heddwch, teyrnas Duw ei hunan. Arglwydd, i ni'n diolch am dywysog tangnefedd, bod wedi dod i sicrhau heddwch gyda Duw. Arglwydd, diolch, diolch, diolch. I ni'n gweddio byddwn ni yn ymwybodol bod ni yn profi dy dangnefedd di dros yr wyl o Arglwydd, yn llywodraethu ein meddyliau yn calonau ni. Beth bynnag arall sy'n digwydd neu ddim yn digwydd, bod ni'n eiddo i ti, a bod ti gyda ni, Arglwydd, na fyddi di byth yn ein gadael ni. Arglwydd, diolch. Gyn ni yn gweddio dros y cyfarfodydd sydd wedi bod, a cyfarfodydd fydd yn digwydd. Ni'n diolch bod rhai
wedi cael cyfle i glywed rhywbeth o'r Efengyl o Arglwydd bore yma, yn ystod yr wythnos yn y strydoedd, a pob cyfle i ni wedi cael, i ni'n ddiolchgar i ti o Arglwydd, i ni'n ystyried i'n fraint, i ni wedi cael rannu y taflenni i'r cartrefi, i ni'n gweddio dros bob taflen o Arglwydd, i ni'n gweddio bydd rhai yn agor ac yn darllen ac yn myfyrio ac y bydd di'n siarad trwyddyn nhw gyda y darllenwyr. Ni'n diolch am gael mynd i'r cartre hyn oed i Sul diwetha. Diolch am y cyfleoedd yma wy'n ni'n cael i gyflwyno y perl gwerthfawr. Y gwerthfawr drysor yn y preseb, Iesu a gaed. Ceidwad i'r colledig, meddyg i'r gwewedig rai. Yr un sydd wedi dod â gobaith a gogoniant i dreiniad y llawr fel ni. Arglwydd felly, ni'n gweddio dros y gwaith hyn, ni'n gweddio yn wir am ffrwyth Arglwydd, ffrwyth i Iesu Grist ni'n gweddio amdano, a bydd e'n gweld o ffrwyth ei lafur, a bydd rhai yn dod ato fe Arglwydd, bydd rhai'n cael ei geni o'r newydd i obaith bywiol, o Arglwydd Trigarha. Torra mewn Arglwydd, ni'n clywed lot am y seren a'r goleuni yn dod i'r byd, o do Arglwydd, torra mewn i fywydau pobl. Gad i oleunu'r Efengyl dorri mewn nawr yn y dolyg yma, yn dy ras ac yn dy drigaredd, ac gogoniant i ti. I ni'n cofio am y rhai sydd mewn gledydd dan erledigaeth o Arglwydd. I ni'n cofio am y teuluoedd a'r plant, i ni'n rhoi casgliad tuag atyn nhw, bendithia nhw Arglwydd, ac i ni'n gwybod mewn rhai mannau bydd na fygythiad uwch nag arfer dros y Nadolig. Bendithia nhw o Arglwydd, helpa nhw i allu dathlu gyda'i gilydd ac i ni'n dymuno bod nhw'n cael eu cadw'n saff Arglwydd trwy dy drigaredd y di. Ac i ni'n gweddio y byddan nhw o Arglwydd yn gallu bod yn dystion i ti yn y mannau caled yma lle maen nhw. Arglwydd, i ni'n meddwl am yr Almaen heno, lle oedd y farged yna o Arglwydd, a treiniad sydd wedi colli rai annwyl, llawer wedi cael ei niweidio. O Arglwydd, i ni'n cyflwyno'r sefyllfa i ti, ac i ni'n gweddio y bydd falle rhai fanna nawr sydd yn Gristnogion yn gallu rhannu newyddion da o Arglwydd. Bod na obaith mwy i gael, bod na fywyd mwy ac uwch i gael, trwy adnabod Iesu Grist. Bendithia nhw felly o Arglwydd, ar ardaloedd lle mae rhyfel o hyd, i ni'n gweddio am fesur o heddwch, ac i ni'n gweddio dros yr Efengyl, sy'n rhoi gobaith sicr, gobaith cadarn yng nghanol byd mor sigledig. Derbyn ein diolch ni nawr Arglwydd felly, aros gyda ni, cymer y clod, cymer y gogoniant o Arglwydd, a bendithia ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at y garol nesaf, y bore hwn drwy buraf hedd, gwir sain gorfoledd sydd, ymhlith bugeiliaid isel fri, cyn torri gwawr y dydd.
Wel, 'y ni'n troi nôl nawr te at llythyr Paul at Titus, pennod 2, a newn ni ddarllen 11 i 14. Oherwydd amlygwyd gras Duw i ddwyn gwaredigaeth i bawb, gan ein hyfforddi i ymwrthod ag anifioldeb a chwantau bydol, a byw yn ddisgybledig a chyfiawn a diwiol yn y byd presennol, a disgwyl cyflawni'r gobaith gwynfydedig yn ymddangosiad gogoniant ein Duw mawr a'n gwaredwr Iesu Grist. Rhoddodd fe'i hun drosom ni, i brynu'r rhyddid i ni, oddi wrth bob anghyfraith, a'n glanhau ni i fod yn bobl wedi ei neilltuo iddo ei hun, ac yn llawn sêl dros gweithredoedd da. Wel na fe, ni wedi bod yn edrych ar yr adnodau hyn ar nos Sul yn ystod yr Advent eleni. A'r thema, wrth gwrs, beth sydd yn adnod 10 cyn yr adnodau hyn, yw bod bywyd y Cristion i fod yn addurn ym mhob peth i athrawiaeth Duw ein gwaredwr. So'r sleid cyntaf, fel ni wedi cael bob tro nawr, yw'r addurniadau, y goliadau Nadolig. A pan mae'r goliadau, addurniadau yn cael ei roi, mae lle yn newid. Mae'r capel wedi newid, mae strydoedd yn newid, mae'r dre yn newid, mae tai yn newid. Maen nhw'n cael ei gwedd newid, achos mae goliadau, mae trimmings, addurniadau. Ac mae hynny yn dangos rhywbeth, mae'n arwydd o rhywbeth, a mae'n dweud ni, mae'r Nadolig yn dod, mae'n gyfnod y Nadolig, wrth gwrs, a mae bobl yn dathlu y Nadolig. Ond gyda'r Cristion, mae ei fywyd, ei ffordd o fyw i fod yn addurn i'r Efengil. Mae fywyd i fod i ddangos bod yr Efengil yn real iddo fe neu hi, wrth gwrs, yn ei bywyd bob dydd. A mae yna 4 rheswm yn cael ei roi yn yr adnodau hyn am hynny. Pam dylen bywyd ni fod yn addurn? A tro cyntaf, yr un cyntaf, mae gras Duw wedi ymddangos. Gyda'r ymddangosiad Iesu Grist, gyda'i ymddangosiad cyntaf, mae gras Duw wedi dod. Gras a chibol Duw. Gras i'n newid ni a'n hachub ni, i ddwyn gwaredigaeth i bawb. Ac wrth gwrs, ni wedi darllen yn y drydedd bennod wedyn ni beth oedd hynny yn golygu. O'n bywyd ffôl a niwiol trachwantus i fod yn bobl ddiwiol, i fod yn bobl wahanol. Mae gras Duw wedi ymddangos i'n hachub ni, i'n newid ni, wrth gwrs. Ac mae hynny wedi dod gyda dyfodiad cyntaf Iesu Grist. Adnod 12, yr ail reswm yw, mae'r gras yna fel hyfforddwr, fel trainer i ni, neu fel tad neu fam, yn ein disgyblu ni, yn ein hyfforddi ni, pan mae'r gras yna ar waith, pan mae gras Duw ar waith, pan mae'r Efengil ar waith, mae'n ein hyfforddi ni, mae'n ein disgyblu ni, mae'n ein treino ni. Diolch yn gadael ni fel babanod bach, diolch yn gadael ni yn y dosbarth cyntaf lleia, na ni'n cael ein dysgu wedyn ni, ac ni'n cael ein hyfforddi. Eto, fel bod newid yn ein bywydau ni. I ymwrthod, i ddweud na o'r rhai pethau yn gynyddol, ac i ddweud i ffordd arall o fyw. So, ni'n gweud na i anifioldeb, unrhyw beth sydd ddim yn dderbyniol gan fyw, ac chwantau bydol, a wedyn byw yn ddisgybledig a chyfiawn a diwiol yn y byd presennol. A hwnna nawr, mae hwnna'n dechrau nawr. Ond mae'r cyfan mewn disgwyliad, adnod 13 wedyn, y trydydd reswm, dylen bywyd ni fod yn wahanol, yw bod ni'n edrych mlaen at yr ail ddyfodiad. A'r gobaith o'r gogoniant, pan fydd gwaith Duw wedi gorffen yno ni wrth gwrs. Disgwyl cyflawni y gobaith gwynfydedig. I ni'n blant y gobaith. A mae'n cael ei gyflawni yn ail ymddangosiad, ein Duw a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu. Felly, mae gras yn ein dysgu ni fyw mewn ffordd arbennig nawr, oherwydd bod ni ar ein ffordd i'r gogoniant.
So mae i ni'n byw nawr gyda'n llygad ar beth sydd i ddod. Y gobaith, y gogoniant, wrth gwrs. A byddwn ni'n ymddangos gyda Iesu Grist mewn gogoniant. Cofio'r adnod yna yn y Colosiaid y tro diwetha. Ac wedyn, y pedwerydd reswm, y dylen bywydau ni fod yn wahanol. Os nad ydyn nhw'n wahanol, dyw aberth Iesu Grist ddim yn weithredol yn ein bywyd ni. Dyw aberth Iesu Grist ar y groes, beth byddwn ni'n cofio heno, ddim yn effeithio yn ein bywydau ni. Achos dyma holl bwrpas yr aberth. Dyma holl bwrpas ei farwolaeth droso ni. A mae'n dweud beth mae hynny yn ei golygu. A dau beth yn benodol, mae'n dweud wrthon ni heno, y pris a'r pwrpas. Faint oedd wedi roi, a pam. Pam oedd wedi roi ei hunan drosom ni. Felly, i ni yn cael ein dysgu nawr te, ynglyn â gras Duw a'r waith. Achos heb hynny, mae aberth Iesu Grist o ran ein bywyd ni yn pointless, yn ofer. Dwi'n yn twtio ni. Os nad yw yn effeithio ein bywydau ni o ddydd i ddydd. Ac mae di roi ei hunan, nid i ni aros yn ein pechodau, wrth gwrs. Nid i aros mewn anghyfraith. Tor cyfraith, neu beth yw pechod, i ni'n torri cyfraith Duw. Ond nid i ni aros fyna, ond i ni ddod yn rhydd, i ni gael ein rhyddhau oddi wrth anghyfraith. A mae'r ryddhau nawr te, y gair mae ryddhau, wrth gwrs, yn golygu ryddhau rhywun wrth dalu pris. So, prydwerth, ransom, redemption, prynediggaeth, gair arall yn y Testament Newydd, ac wrth gwrs, yn nyddiau y Beibl, oedd e'n dal i ollwng ceithwas yn rhydd. Dyna oedd e fel arfer, tal i ollwng ceithwas i fynd yn ddyn rhydd, neu'n fenyw rhydd, neu'n deulu rhydd hyd yn oed. Ac i ni'n cael y darlun yma gan Iesu Grist i hunan, wrth gwrs, mae dyma pam wedi dod i'r byd. Felly Marc pennod 10, chi'n gyfarwydd, llawer o'noch chi ar adnod, oherwydd mab y dyn yntau, ni ddaeth i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Mae'n ddarlun hyfryd, mae'n ddarlun clir, syml. Mae di roi ei einioes, his life, ei fywyd, ei wad, a ransom for many. Taliad i ryddhau rhywun. Na beth yw ransom wrth gwrs. A chi'n gwybod beth? Yn ein byd ni heddi, mae herwgipio, kidnap, a wedyn gofyn am ransom, mae'n broblem aruthrol. A un o'r gwledydd y gweitha yn y byd, un o'r gwledydd gweithio am erlyd Cristnogion, ac un o'r gwledydd gweithio am herwgipio yw Nigeria. Nigeria. Mae'n broblem enfawr. Nawr te, sleid nawr te, i ni gael gweld faint o broblem yw e. Dyma faint gafodd I dalu yn 2024 so far I ryddhau pobl o gael I cipio. Mae rhaid I ddarllen y swm achos sa'n gallu dweud wrth edrych ar y ffigurau, sori. 1,129,406,080. Okay? 2.2 triliwn nira arian Nigeria yw hwnna, 2.2 triliwn yn ei harian nhw, ond dyna faint rhwng pawb yn y wlad sydd wedi talu ransom, dyna beth yw e mor belled yn Nigeria eleni. A mae'n anghyfreithlon I chi dalu prydwerth. Mae'n anghyfreithlon I chi dalu ransom. Ond dyn nhw ddim yn gallu ymddiried yn y llywodraeth I wneud y gwaith. Dyn nhw ddim yn siŵr gael nhw I anwyliad yn ôl. Ac felly mae rhan fwyaf, mae 2 ran o 2, 65% o deuluoedd wedi talu ransom y flwyddyn yma. A mae hwnna yn fwy
na beth mae'r Llywodraeth yn rhoi i amddiffyn y wlad. It's bigger than the budget set aside for the defence of the nation's territory in 2024. Yr arian na sydd wedi cael ei roi, dim ond i ryddhau pobl, merched yn yma, ac yn cael ei cymryd, a maen nhw'n gwerthu nhw wedyn ni, i fod yn gaethweision ac yn gaeth forynion. Mae'r merched, lot o merched yn cael ei cymryd a cael ei gwerthu. Mae'n dal i fod yn digwydd yn y wlad na, gallwch chi fod yn slef, wrth gwrs, a cael eich gwerthu a'ch prynu yn yr ystyr hynny. Wel nawr te, beth nath Iesu Grist felly ar y groes? Wel, ei roi ei hunan nath e. Adnod 14, rhoddodd ef ei hun drosom ni. Mae'r swm na yn rhyfeddol. Mae'n anodd i ni ddeall a cymryd mewn swm fel yna, yn dyw e? Yn cael ei dalu mewn un wlad, jyst i ryddhau pobl a nwyliad o pan maen nhw wedi cael eu cymryd a'i cipio. Ond nid roi arian mawr nath Duw, nath Iesu Grist, nag e, nid roi neges i ni i'n hachub ni. Nid roi cyngor i ni. Mae yna neges, mae yna gyngor ganddo fe. Ond nid roi addewid nath e ar y groes. Mae'n rhoi addewidion, ond ar y groes nath e roi ei hunan. Fe oedd y tal i'n prynu ni. Ei fywyd e, ei wad e, ei einioes e, fel mab Duw, fel yr un di bechod a di fai. Ac wrth gwrs, gallwch chi'n rhoi pris ar hwnna. Gallwch chi'n cyfri hwnna mewn millions, neu billions, neu trillions. Mae'n lawer mwy na hynny. Beth yw gwerth gwad mab Duw? A dyna'r pris. Mae wedi rhoi ei hunan, ac wrth gwrs, drosom ni. Dros bechaduriaid fel ni ar groes Calfaria. Chi'n cofio yn yr ardd, pan oedd y mob wedi dod i gymryd Iesu Grist ac oedd y disgyblion yna, a Iesu Grist yn dweud, gadewch i rein fynd, cymerwch fi yn ei llenol. Cymerwch fi. Mae'n gorfod roi ei hunan. Fe sy'n cael ei roi, fe yw'r aberth dros ein pechodau yn ni. Ac mae hynny wrth gwrs i'n ryddhau ni oddi wrth ein pechodau. Chi'n cael y darlun o rywun sy'n gaeth i bechod. Sydd ddim yn gallu ond pechu, sy'n gaeth iddo fe. Mae'n gaeth i'r un drwg. Wel nawr te, mae wedi dod i dalu i ni gael dod yn rhydd o hwnna. Fel bod pechod ddim yn teyrnasu arno ni. Rhagor, i ni fod yn rhydd. Na'r darlun, i ni'n cael ein prynu oddi wrth gosb pechod a canlyniadau pechod i gyd, wrth gwrs. A hefyd, bod e ddim yn gafel yno ni. Bod ni ddim yn slefs i bechod. Dim un Cristion i fod yn slef i bechod. Dim un. Mae wedi talu'r pris i ni gael dod yn rhydd. Oddi wrtho fe. Mae hwnna'n bwysig ond dyw e. Salm 130 yn adnod fach hyfryd. Ef sydd yn gwaredu Israel oddi wrth ei holl gamweddau. Fe sy'n neud y gwaith. Fe sy'n neud e, a mae'n gwaredu. Redeem yn Saesneg, na fe, prynu'n rhydd, chi'n gweld? Prynu'n rhydd, gyda taliad oddi wrth ein camweddau a'n pechodau. Chi'n cael y darlun, ein bod ni wrth natur yn gaeth, i'n ewyllus ni'n hunain, i'n trachwantau ni'n hunain, i bechod ac anghyfraith, torri cyfraith Duw wrth gwrs, methu caru Duw, a caru ein cydfyn, ac na fe, yn gaeth i hynny. Methu pido. Ond nid yna sy'n wir am y person, mae marwolaeth Iesu Grist nawr wedi dod yn effeithiol yn ei fywyd. Y person sydd wedi credu yn Iesu Grist a fi farw drosto fe. Person sydd wedi cyffesu i bechod, wedi farhau am ei bechod. Person sydd yn credu ac yn ymddiried y marwolaeth Iesu Grist a mae'n dod yn waredwr iddo fe. Nawr te, os yw hwnna'n cael effaith, di ni ddim yn slefs ragor. Mae wedi talu ni ddod yn rhydd oddi wrth ein pechodau.
Wel, rhyddid i beth ta? Rhyddid i fod yn lan. I brynu rhyddid i ni oddi wrth bob anghyfraith a'n glanhau i ni. Dyna sy'n nesaf, i fod yn bobl wedi ei neilltuo iddo ef ei hun, yn llawn sêl dros weithredoedd da. O dau beth fan hyn gyda'i gilydd, i ni wedi cael ein rhyddhau ac wedyn ein glanhau i fod yn bobl neilltuol, wedi ei neilltuo, set aside, iddo fe ei hunan. Ac mae dwy elfen, yr ddwy ran o beth yw bod yn sanctaidd. Cael eich cadw naill ochr, so oedd dillad yr offeiriaid yn y deml, yn y tabernacl, o'n nhw'n gwisgo nhw bob dydd tu fas. Na, oedd rheini'n cael eu cadw. Oedd yr offer, oedd y llestri, o'n nhw'n cael eu defnyddio ar gyfer bwyd bob dydd, a pethau eraill, oedd rheini yn y deml. O'n nhw ar wahân, chi'n gweld? O'n nhw felly yn sanctaidd i'r arglwydd, ac i waith yr arglwydd. Felly mae'r syniad yma, dyma yw yr ystyr cyntaf, ar wahân. Ond yn dilyn hynny, mae glân wedyn hefyd. Oedd rhaid i'r dillad fod yn lan. Oedd rhaid i'r llestri fod yn lan, wrth gwrs. So ar wahân a glân. A mae hynny yn ddarlun o sancteiddrwydd. Felly, Corinthiaid nawr, 1 Corinthiaid 6. Mae'r apostol Paul newydd, mae'n siarad ar Corinthiaid, ac mae ar un thema, mae'n pwysleisio bod angen newid yn ei bywyd nhw. A mae wedi rhoi restr hir o bechodau. Mae wedi sôn am biteinwyr, eilyn addolwyr, godinebwyr, pobl sy'n ymlygru a'i rhyw i hunan cyfu'n rywiaeth, wedyn lladron, trachwantus, meddwon, difenwyr, pobl sy'n slandro pobl eraill, crib ddeilwyr, swindlers. Nawr, dyna oeddech chi. Na beth mae'n gweud? Dyna oedd rhai ohonoch chi, na'ch cefndir chi. Ond, yr ydych wedi'ch golchi, a'ch sancteiddio, a'ch cyfiawnhau trwy enw yr arglwydd Iesu Grist, a trwy ysbryd ein Duw ni. Felly, maen nhw wedi dod i ymddiried a chredu yn Iesu Grist, a'r hyn mae wedi wneud drostyn nhw ar y groes. Ac wrth gwrs, mae yna newid. Achos pwyslais yr apostol Paul yw, mae wedi rhestru'r pechodau yna, chaiff neb sy'n cario mlaen yn y pethau hynny at i feddu teyrnas Dduw. Neb. Neb sy'n gyfforddus yn y pechodau hyn, allan nhw'n dod mewn i deyrnas Dduw. Na. Neb sy'n cadw atyn nhw, neb sy'n cyfiawnhau nhw, allan nhw ddim dod i mewn i deyrnas Dduw. Dim ond yr rhai sydd yn edifarhau ac yn pwyso ar yr arglwydd Iesu, ac yn gofyn am ras i droi oddi wrthyn nhw, wrth gwrs, ac yn cael nerth trwy'r ysbryd glân, ac yn enw yr arglwydd Iesu. Ac wedyn ni, nes ymlaen yn y bennod wedyn ni, yr un bennod, o'n i wyddoch bod eich corff yn deml i'r ysbryd glân. A mae'n dod nôl i'r darlun mawr deml, beth oedd yn sanctaidd, chi'n gweld? Mae'ch corff chi nawr yn deml i'r ysbryd glân. Mae Duw yn eich corff chi, yn trigo gyda chi. Yr hwn sydd gennych oddi wrth Dduw, yr ysbryd, ac nad yr eiddoch eich hunain mohonoch. Chi wedi cael eich prynu nawr am bris. Na beth mae'n gweud? Prynwyd chi am bris mawr, gyda gwad mab Duw, a fe prynwyd chi am bris. A mae'n mynd mlaen i ddweud, gogoneddwch Dduw yn eich corff. Gogoneddwch Dduw yn eich corff. Yr un thema yn union wrth sgrifennu at y Corinthiaid. Mae'r Efengyl yn ein newid ni. Mae'n newid ein hagwedd ni. Mae'n newid ein perthynas ni gyda phechod. Mae'n ein ryddhau ni. Mae Iesu Grist i marw. Mae'r ysbryd glân wedi dod i'n bywyd ni, i'n ryddhau ni, ac i'n glanhau ni, ac i'n golchi ni. Wedyn, o'r Hen Testament, Exodus 19, yn awr os gwrandewch yn ofalus arnaf, a chadw fy nghyfamod, sef y gorchmynion, wrth gwrs, byddwch yn eiddo arbennig i mi, medde'r cyfieithiad newydd, yn y brackets, Beibl William Morgan, yn drysor
priodol i mi, ymhlith yr holl bobloedd. A dwi'n dwlu ar y darlun yma. Chi'n gweld beth yw e yn Saesneg? Yn debyg iawn i beth mae William Morgan yn dweud. You shall be my treasured possession. My treasured possession. Yn drysor personol, priodol fi bia. Yn drysor priodol i fi, ymhlith yr holl bobloedd. Wedyn, Deuteronomy yn debyg iawn canis pobl sanctaidd wyt i'r arglwydd dy Dduw, a'r arglwydd a ddewisodd i fod yn bobl unig iddo ef, o'r holl bobloedd sydd ar wyneb y ddaear. Meddyliwch am hwnna'n funud nawr te. Yr arglwydd Iesu wedi talu pris. Ei wad e, gwad mab Duw. Llwn ni ddim cyfru y gost, a llwn ni mesur y gost na. Drosom ni, i'n ryddhau ni o afael anghyfraith a phechod. I'n ryddhau ni oddi wrtho fe o'r caethiwed yma i fod yn eiddo sbesial, i fod yn drysor i'r arglwydd, i fod yn eiddo iddo fe, yn bobl i'r arglwydd ac yn bobl wedi ei glanhau. Mae'n debyg bod y gair sanctaidd fyna yn cael ei ddefnyddio ar gyfer rhan o'r ysbail. Chi'n cofio falle yn yr hen amser, oedd brenin yn mynd i ryfel ac oedd e'n cymryd, os oedd e'n ennill y frwydr, oedd e'n cymryd pethau wedyn, dillad, arian, aur, anifeiliaid, oedd e'n cymryd nhw. Ac oedd rhan o hwnna yn cael ei roi naill ochr yn sanctaidd i'r brenin. Oedd y brenin yn cael ran. Chi'n cofio Abram a Melchizedek. Ar ôl i Abram arbed Lot a pobl Sodom, dethon nhw nôl, a roiodd Abram un ran o degwm i Melchizedek. Yn rhan sbesial i'r brenin Salem, Melchizedek. Ac oedd hynny'n arferiad. Oedd rhan o'r ysbail yn sbesial i'r brenin. A fe oedd bia hwnna. A mae hwnna'n ddarlun bendigedig. Bod Iesu Grist wedi concro Satan, wedi ennill y frwydr ar y groes, ac wrth atgyfodi, i ni gael dod yn rhydd, wedi cael ni'n rhydd, ac i ni'n eiddo arbennig iddo fe. Ac wedyn mae e'n glanhau yr ysbail. Achos bod e bia fe, mae'n dod yn lan, ac mae e'n ei lanhau e hefyd i fod yn lan ac yn bir. Ac felly, ni'n cael y darlun o Effesiaid, chwi wir, carwch eich bragedd, fel y carodd Crist yntau yr eglwys, a'i roi ei hun drosti, yw sancteiddio, a'i glanhau a'r golchiad dŵr trwy y gair. Dyna fe. I ni fel dynion sydd yn wir priod, i fod i ofalu am ein gwragedd, a rôl model ni yw Iesu Grist, a'r safon mor uchel, sydd i roi ei hun drosom ni, i'n prynu ni, ond i'n sancteiddio ni. Ni'n eiddo iddo fe a'n glanhau ni, yn paratoi ni ar gyfer y briodas fawr yn ef. Ac mae'n glanhau ni felly gyda'r gair, ac pan ni'n yn darllen y gair, pan ni'n dod i glywed y gair fan hyn, pan ni'n darllen y gair gytre, pam i ni'n neud hynny? Beth yw'r resymau i ni'n neud hynny? Wel, rhan fawr o hynny yw bod yr arglwydd yn ein sancteiddio ni trwy y gair. Beth yw pwrpas yr Efengyl? Beth yw pwrpas gair Duw? Ein sancteiddio ni. Bod ni'n dod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Bod ni'n dod yn fwy glân. Bod ni'n cael ein sancteiddio a'n glanhau a'n puro. Mae yna bwrpas iddo fe. A mae'n dda cofio hynny, yn dyw e. Mae'n arferiad da i ddarllen y gair, wrth gwrs bod e. Achos i ni yn dysgu llawer. Ond mae yna fwy na hynny, i ni eisiau cynnal ein perthynas ar arglwydd, iddo fe nawr gael ein gweithio yno ni, i'n gwneud ni'n fwy tebyg i'r arglwydd Iesu, i'n glanhau ni a'n sancteiddio ni yn nerth yr ysbryd glân. Achos mae'r ysbryd glân yn lan, a mae'n sanctaeth, mae'n Holy Spirit, wrth gwrs. Ac mae'n ein glanhau ni trwy
y gair, trwy air Duw. Ac wedyn, chi'n cael y darlun yn y Beibl o'r bobl yr arglwydd fel y trysor sbesial yma iddo fe. Mae'n hyfryd. A dyma i ni eisiau bod. I ni eisiau bod yn drysor arbennig yn llaw yr arglwydd. Drychwch ar chi'n cofio'r adnodau hyn, byddi'n goron o didog yn llaw yr arglwydd ac yn dorch frenhinol yn llaw dy Dduw. So, coron yn disgleirio a fel rhyw fath o diadem neu tiara yn disgleirio yn llaw yr arglwydd. Yn eiddo iddo fe, yn drysor iddo fe, ac yn disgleirio yn adlewyrchu ei ogoniant ef. Dyna yw ei bwrpas ar ein cyfer ni wrth gwrs. I ni eisiau bod yn ei lawe, i ni eisiau bod yn cael ein cadw iddo fe. Dyma'n bywyd ni nawr, wrth gwrs. Dyma pwrpas ein bywyd ni. Popeth yn ein bywyd ni, mae ei'r arglwydd. Popeth. Pan ni'n neud yn gwaith o ddydd i ddydd, ni'n neud yn gwaith gorau gallwn ni, achos mae ei'r arglwydd. Pan ni yn y tŷ, pan ni yn yr ysgol, pan ni yn y coleg, beth bynnag i ni'n neud fel Cristnogion, mae gyda ni, wedi cael ein neilltuo nawr, ni wedi cael ein sancteiddio. Mae ei'r arglwydd. Mae'n offrwm o ddiolch i'r arglwydd. Popeth i ni'n neud. Mae ei'r arglwydd. A mae hynny yn sanctaidd. Mae yna bwrpas, mae yna waith, mae yna addoliad ym mhopeth. A hefyd, wrth gwrs, i ni'n cael ein glanhau yn fewnol. I ni'n cael ein glanhau a'n puro yn ysbrydol. I ddweud na wrth bechod ac ie wrth gyfiawnder a dywioldeb. Ac yn ola, yn llawn sel dros weithredoedd da. Yn zelot. Na'r gair? Yn zelot. Chi wedi meddwl am eich hunan fel zelot? Galatiaid 1:14, yr apostol Paul nawr, yn atgoffa pobl ac yn atgoffa ei hunan o beth oedd cyn cwrdd â Iesu Grist ar y ffordd i Damascus. Fe glywsoch am fy ymarweddiad gynt yn y grefydd Iddewig i mi fod yn erlyd eglwys Dduw i'r eitha. Oedd e'n fodlon bod Cristnogion yn mynd i'r jail, oedd e'n fodlon bod Cristnogion yn marw, oedd e'n hapus, oedd e'n erlyd, oedd e'n erbyn crefydd Iesu o Nazareth, y sect Iesu o Nazareth. Oedd e'n erbyn yn llwyr. Oedd e'n hapus pan oedd Steffan yn cael ei lybyddio. Oedd e'n gefnogol iddo fe. Wrth gwrs, oedd e'n erlyd. Pam? Gan gymaint mwy fy sel. Na fe? Zil. Zelot oedd e. Dros draddodiadau fy nhadau neu fy hynafiaid. Shwd ych chi'n gwybod bod Paul yn zelot? Wel, oedd e ddim yn eistedd gytre yn cefnogi o bell. Oedd e yna. Oedd e'n dyla dillad y rai oedd e'n twlu cerrig at Steffan. Oedd e'n gefnogol, oedd e'n bresennol. Oedd e'n mynd â llythyron i Damascus yn erbyn Cristnogion. Oedd e ar flaen y gad. Oedd e ddim yn y cefen rwle yn y cysgodion. Oedd e'n zelot, oedd e all out, wrth gwrs, yn erbyn. Yn erbyn Cristnogion, fel mae rhai heddi. All out. Chi'n gwybod wrth y ffordd maen nhw'n siarad, chi'n gwybod wrth y ffordd maen nhw'n ymddwyn. Maen nhw all out. Pam mae Iesu Grist i marw drosto ni? Wel, un pwrpas yw fel bod ni'n zealots dros weithredoedd da. Bod ni all out dros yr arglwydd Iesu Grist. Bod ni all out i gadw ei orchmynion. Deiwch ata fi, arhoswch yno fi, carwch eich gilydd. Ei orchmynion no? Ewch i'r holl fyd a ffrygethwch yr efengyl. A'r deg o'r chymyn wrth gwrs, bod ni'n zealots mwyn diolch i'r arglwydd am ei ras, ei drigaredd yn ein bywyd ni, ein prynu ni fod yn bobl arbennig iddo fe, bod ni'n zealots, all out, dros ar gyfer gweithredoedd da, dros weithredoedd da.
Ac felly, wrth i ni ddod mewn munud nawr at fwrdd y cymyn, byddwn ni'n cofio, a mae'n bwysig i ni'n niferhau i orchymyn arall wrth wneud hynny wrth gwrs, i gofio ei aberth droso ni. Ac gallwn ni fyfyrio ar ddau beth, pris y taliad a pwrpas y taliad. Dyna'r ddau beth, a pan mae'r rheini yn gweithio mas yn ein bywyd ni, bydd ein bywyd ni yn addurn o'r Efengyl, a bydd y groes yn effeithiol yn ein bywydau ni, yn dwyn ffrwyth yn ein bywydau'r gogoniant i'w enw. Amen. Wel, dawn ni at yr emyn nesaf mewn gwirionedd. Cofir mwy am Bethlem Jiwda, testyn can pechadur yw. Cofir am y preseb hwnnw, fi'n hyfrydwch cariad Duw. Diolch Arglwydd am dair i ni heno. Diolch am y taliad yna. O Arglwydd, i ni ddim yn blino cael ein atgoffa honno fe. I ni'n rhyfeddu at y gost i ryddhau y merched ac eraill yn Nigeria, o Arglwydd. Bod e'n biliynau, ond o beth yw hynny o gymharu a gwad mab Duw. O Arglwydd, diolch am dy fwriad di, am dy awydd di, o Arglwydd, i'n ryddhau ni. I byd o'n gadael ni mewn caethiwed i bechod, i byd o'n gadael ni mewn caethiwed i anghyfraith,
ond i'n ryddhau. Diolch, Arglwydd. Ac i ni eisiau bod y gwad a'r aberth yn dwyn ffrwyth yn ein bywydau ni. I ni eisiau gweld yr effaith mwy a mwy, bod ni'n bobl sydd yn sanctaidd i'r Arglwydd ac yn cael ei glanhau. Arglwydd, glanhau ni, i ni'n gweddio, trwy'r ysbryd glân a thrwy dy air hefyd. A diolch am y gobaith sydd gyda ni ryw ddydd y byddwn ni'n disgleirio yn dy law di, yn gwbl lan ac yn gwbl sanctaidd. Ar dy ben bo'r goron. Amen.